Mangan anak den patang. Den rusak nah anak den patang. Ado rayah yo, wak. Cuma minum kelapa muda ni, yah, yo. Jatuh cinta tu mah dek cowok, ya. Pertamo, wak, ke apo, ke ibu, ke polisi tu, boy, ya. Sesuatu sedih lah tu, boy, ya. Pai ka pasai, dah bali rumah, wak mikuik jo nyo dah, si cewek ko. Pai lu liak, wak ikuik lu liak. Tu wak agiah kado leh. Sesuatu amak e tibo. Woi, amang buek anak den. Nah, ado rumah jo wak. Tu bisuak e, tu rumah liak. Amang buek amak den, anak den patang. Lah ketemu-ketemu amak anak den dang. Ayo, mak jo wak. Kamaru mak buek anak mak nyo jo wak. Tibo lah mak bisuak e liak. Amang buek patang maro ceh. Ba anak den nan cabiak-cabiak baju e ceh. Nah, ado rumah jo, ampun den nai mak jo. Nah, isuak tu wayah e leh. Mangan anak den patang. Den rusak nah anak den patang. Ado rayah yo, wak. Cuma minum kelapa muda ni, yah, yo, wak. Tu pun, baju nan cabiak tu kanai rantiang ajo. Yo, kanai rantiang tu, boy, ya. Tu kanai cikajuik tu, boy, ya. Tu deh, helu deh, yah, deh. Panganan anak den kanai cikajuik je. Iyo, pak, jo, wak. Isuak putuih anak den lah jadi, jo, wak. Putuih leh, pak, jo, wak, jo, anak pak leh, jo, wak. Itulah kisah mudo jomblo tu, yo.